RPN Patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Salamat sa RPN. Papasalamat po ako sa tinawag kong tabang ni Administrator Luis G. Villaferti sa makakatabang sakukan pagpasalming ko kan matakot. Salamat po kanina pinangtabang dito sa sako. Nakulang bagay na tabang magkasama. Magkiwiyaw ng gisarong, ilang maray na putkan nindot. Nakulang ng karatabangan sa pamilya ko sa nakakulangan. Nagulang kong pasalamat kay Sir Luigi. Binakal po si sa kuyang darang panindang ice trap. Tapos po sa po ako nagpapasalamat sa inda. Sana po dugol pang biyaya na magabot sa inda. Po nagpapasalamat dinimo niyang tabang pagabos kong presidente na tutawan in gift giving ngunya na aldaw na kapistahan kang sa muyang Amang Santo Niño. Yan lang po asin salamat kang sa iyang dakulang effort ngunya na aldaw. Importante po sa amin ni Governor Migs, maramdaman po ang suporta asin ang pagbadangat ang Kapitolyo sa mga parauma digdi sa Banwaan ng Kabusaw. Approve ba sa inyo yan? Nakulaon na tabang hali sa Provincial Capitol sa panginot ni Sir Luigi. Diyos mabalos po asin lugod man bago lang kami kundi dakul pa ang maabot kang tabang na ini. Kaya salamat asin Diyos mabalos. At Diyos pa padagos na magpala asin magbalik sa endo ning marahin na tabang, kapusugan sa bilog na pag-iriba kang Team Villaforte. Pagbagyo na napaan man po kami ning tinanom sa umami. Asa ngunyan nakatanggapan kami ning abono sa kudbanhi. Ada kulang tabang man po ini sa muya para sa pagtanomi miraray. Na parauma, naging nagpaitwila ko kuning kalit sa Biswa, naging iskalar ti aki ko. Go, dahil sa tabang mo, ngunyan ang aki ko nagutop na sa lubigan si Pugo. Padagos kita magtaranom. Tan sabi nga ni sa Bible, kung nagtatanom kita, igwa kitang aanihon. Kung makitang itatanom, makitang anihon. Di kita magpundo, padagos kita magtanom. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN Patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Diyos maray na aga mga tugang, welcome sa satoya pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan in Biyernes. Pizza 4 kan bulan in Hunyo taon 2021. May ribanan po kita abot ng 11 o'clock in the morning.
Sa paga-urlay-ulay kan mga napapanood natin, mga nyan aldaw. Paga-resibinin mga report tali sa mga karonda. Asin po ang pakikipag-ulay sa mga magiging newsmaker. Paga-resibi ni na mga text sali man sa toy mga Facebook Live viewers. Good morning sa Indo Gabos. Asin sa toy mga parantabay sa mga transistor radio. Sa Gabos na naabot po kan sa mo yung signal. Good morning. I-text sa 0948-241-7675. Ang sa indong mga greetings, opinion, reaksyon, pangapudan. Salaog po ka na sa tuyang programa. Ang pagpaabot mi man po ni happy birthday sa Gabos na may kumpleanyo ngunyan na aldaw na Biyernes. Happy birthday. And may you have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. na masilibar kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indo Gabos. Magdanay man lugod ang pagkami naruutan sa lambang saro. Siri man po sa mga may kapistahan, happy fiesta. Sa lado teknikal, ang sa kuyang partner digdi. Si Engineer Felix Lagrimas. Sharing man sa information si Tony Saison. Sa opisina yan dyan si Madam Kayla Ligacion Valdez. Sa transmitter site ang lalaking laging mabango, Engineer James Oko. Ang sa tuyang information officer naman, iyo si Rodel Cesar. Oy, mag-ingat po kita ha sa mga parabolang. Dyan po da sa partikan na barangay San Agustin. Ay dakol da ang nagkaharabunan dyan ng manok na pambulang. Malata ito da ang chinilas kana parabon na walat. May hinabunan pang motorsiklo. Grabe po kayang pagtios mo niyan. Pero bako man na rason na ang pagtios mag-ibunan ni krimen. Ano ba niya itong mga kababayan? Kaya dapat madakop sa paagikan na investigasyon kan PNP kung si Sepo anang habon man dyan sa sinabit ng barangay. Nagkapira ang residensya o residente dyan. Hinaabunan ng mga pangsabong o pambulang na manok kan subanggi. Asin ka nagkapira pang mga aldaw. May hinaabunan pang motorsiklo. Okay, dapat po kung may testigo man, may nakahiling, magtabang na sa investigasyon kan na PNP. Mantangaan na sa tuya man ang mga kababayan na mga parabulang, problemado naman po maging ining mga bulangan, na mga lihitimong bulangan, problemado na po. Por medyo kan sagod sa ngunyan, digdi sa Bicol Region baga, day pa po tinutugutan na magkaigwa po ni na operasyon ang mga bulangan. Kaya makairakman itong mga empleyado kan mga bulangan, tasagod sa ngunyan mayong income. Kaya
nagtitios man po sa panahon na ini. Dahil po sa bawal ang tipon, kaya mayong unang burulang. Igwamanda itong online na sabong. Kundi ini pong sugal, saro pa ni sa nakakaparuro sa pagbuhay ka na mga Pilipino. Minsan kadakol dyan natitintaran. Alagad, duman man sa mga negosyante ni na Bulangan, na nagbabayad man ni na buwis sa tuyang gobyerno, na nagsusunod man sa mga requirements, gusto man nila may operasyon ni na bulang. Tangarig mag-income an sa indaman na Bulangan. Maginan sa indang mga natatabangan na mga tatrabaho dyan po sa mga lehitimong Bulangan sa parting inikan Bicol Region. Ang mga paratari, mga Kristo sa Bulangan. Nag-i-income po yan dyan sa mga Bulangan. So mga doktor kan mga manok dyan. So mga nagtatahi katong mga manok na may tama ni na pagbulang. So mga sabongero, postadero, medyo mamundo man sa panahon na ini. Makahirak-hirak kasi makatitristi dyan, itong mga nag-aatama ni mga pambulang na manok na nahabunan pa, apwera kayan, itong mga nagduduro na, itong nagtataranggalan ang mga balukag kan manok, talampas na sa panahon. Na dapat ibulang o kunda man na ilaban sa derby. Kaya ni ba, napipirita na magsabong sa mga tupada. Ang tupada po, bawal ini. Pag nadakop kamukan mga pulis sa tupadahan, alangkaw na pati ang multa. Garo 30,000 lang gayo. Sayang man po kan kwarta nindo na madagos lang sa multa. Kung kamo durdi malas na masalakab kan mga maskulalo tang mga pulis na nang re-raid nagsasakyada sa mga tupadahan sa mga tagong barangay sa parte kan Kabikulan. Illegal po kaya ang tupada. Kaya dapat dahil ka mo matintarang kan mga parabotsurno na may tupada nga sa arog kaning lugar. Takon masawi-sawang kamo dyan, matimingan kamo. Kana mga maskuladong mga CIDG, asin na PNP, pag nag-raid sinda, bad mag-load-load kamo, daday kamo ikunkun sa kalaboso, asin dahi makasuhan, dangan dahi makulong. Dahil po sa pag-bayular nindo, dahil po sa pagsabong nindo sa mga illegal na sabungan, arog kan na mga tupada sa mga tagong lugar sa parte kan Bicol Region. Ito man ang mga makukusog ang buot na may sinasabing may koneksyon na nagpapatupada man na minsan igwaman dang naka-uniforme, iyo pa nagbabantay, ay nakaabot na po yan sa mga opisyal kan sa tuya pong mga gobyerno. Kaya ang sinosurveillance mo niyan kan monitoring group kan PNP, itong kabaro nindang iyo nagbabantay sa mga tupadahan. Tayong inot na sasalakabon. Ta gusto po ni Police Chief Director General Ilyasar na taranggalon sa pagiging taranggalon sa trabaho ang mga nagkapirang pulis iskalawag asin pasaway na miyembro ka na sa endang organisasyon. Ta kung maroromduman nindo igwang mga abusiro man na pulis, pero respetado asin sinasaluduhan na mi po ang mga opisyal asin miyembro kan Philippine National Police
na talagang dedikado sa sendang sinumpaan na trabaho sa pag-sirbi sa Estado, pagmantener kan paz y orden, pagbantay kan seguridad kan nasyon Pilipinas, pagpasunod kan mga ley na dapat pasunodon, asin implementar kan sa tuya pong mga magigiting na mga pulis. Alagad ang hanay ang organisasyon na raraw-rawan asin namamantsahan, nawawaran ng respeto sa publiko. Kung anibang mga miyembros kan Philippine National Police, mga bugok, mga anay, kumbaga sa kamatis, lapa na kamatis, pag nakahalo sa sarong basket na mga maray na klaseng kamatis, nadadamay na nalalapa. Kaya ang sabi po kan pinakahalang kaungo niyan, na opisyal kan Philippine National Police, Police Chief General, Director General Ilyasar, haharaliun niya sa pwesto, hahaliun niya sa pagiging pulis, ang mga iskalawag, mga bugok, lapa sa organisasyon kan sa enda pong grupo. Kung may marumduman kamo, may sarong miyembro po kan na pulis sa parte kan Quezon City, kaabusirong la pulis, borat, under influence of liquor, borat, naglalakaw itong misis na naka-standby duman sa lugar na inagihan niya. Dahil man nakikiaram sa iya, dahil man nakikigulo. Basta sana garo na manok na ginulok ang liog, dangan na binadil sa liog ang biktima. Kaya grabe ang gigil, kaanggutan ni General Ilyasar sa pulis na responsable sa pambabadil sa liog gadan sa babaeng biktima. Kung pwede lang samok-samokon ining pulis na ini Ilyasar. Grabe ang gigil niya haros itinutuldag niya talaga. Gusto niyang kaldagon o itulak sa simento ang payo. Dinuro-duro niya ang payo ka, angog ka na pulis na responsable sa pambabadil gadan sa sarong babae. Arog kani ang klase ninlapa asin na bugok sa hanay o organisasyon kan Philippine National Police na dapat talaga tanggalon tulo sa serbisyo. Ikunkun sa kalaboso, panimbagon daitawanan, ninano pa man ang mga benepisyong dapat maresibi, hali po sa satuyang gobyerno. Ini ang mga klasikan mga pulis na dapat magdanay sa saindang organisasyon. Kaya sabi ni General Ilyasar, gabos na miyembro kan Philippine National Police, isa irarom sa psychological test, tangarig maintindihan kung itong may mga problema dyan, kung pwedeng ipabulong, kung pwedeng tanggalon, takon makakadanyar sa buhay kan mga tao. Matada ito talagang may maray na kaisipan sa publiko, asin sa tuya po sa Estado, sa pagpasunod kan mga ley. Pero itong mga maiisog, lalo na kung nakainom na miyembros kan PNP, na gustong mangulog pirmi sa buhay kan sibilyan, ay haraliun po kamo. Lalo na ang ibang pulis na miyembro sa mga illegal na transaksyon, kamo ang inahanap mo niya ni General Ilyasar para taranggalong kamo asinday kamo panamito ni ano pa man na biyaya o benepisyo hali po sa gobyerno. Asiro, maakamong pakinabangan ta mga buguok. Alagad ito pong mga maray na mga miyembro sa sinopesyalis kan PNP. Intero niya man napig-uumaw, intero man napig-uumaw kan na publiko. Kaya kami duwang saludo kan samuya mga kamot sa mga tultol na mga opisyal asin miyembro kan Philippine National Police. Alagad, buisit, duman sa mga pastidyo, mga bugok, mga inutil, mayong kamugtakan sa pagiging miyembro kan PNP, nagaro na baga manok na binadilgadan sa liog, an sarong
babae na biniktima kay ni. Ito pang sarong pulis. Kung marumduman nindo, iguaman tong babae man pati iso binadil ka to gadan. Isus Maria Josep. Ang mga aruganing pulis, dapat ikunkun sa kalaboso. Dapat pabayaron nina danyos. Dangan daina nungka tawanan pa ning pagkakataon na makabalik sa saindang pagiging pulis. Aber daw, tanasa linya, Philip Barasina. Connection Report. Philip, Marinaga, pasok. Salamat Tabi Karandang Jawi. Good morning sa mga prantaban niya to. Tama-tama makaulay niya to na punong barangay ka na La Trinidad. Oho. Digdi sa Ciudad Can Iriga. Si Isay. Si punong barangay Doming Villamer. Doming Villamer. Yan. Maraman-taman kung anong mga programa ninda digdi sa barangay. Kundi ako napapasala. Pero primerong termino pa sa naman itak. Pasahin ang Yes. pasiring sahin ang dalan pala Trinidad kunali kadigdiyo sa sentro. Inutan kan San Vicente Sur. San Vicente Sur, pasiring naman sa may Caser Tony Aguilar. Oo. Ay, iya. Ining pasiring bagay niya nagilig di pasiring na sa San Antonio, dangan pasiring sa Santo Niño. La Medalla. San Antonio, La Medalla. Arayo pala niyan. Oo. Bako pa man, harami pa man. Ay, iyo. So makakaulay ta Kung pala. harayo, dumana yan sa kapitan na pinag-aapod na yun na to. Santo Niño. Kung i-describe mo, Lip, punong barangay Doming Villamer sa mga artista ngo niyan, si Say daw ang sayang kairitsura. Nakakahawig kay Philip Salvador. Ay matindi ang titindogo ni Kapitan kung araw ka yan. Yan. Sige daw, kaulayan tayo sa Kap. Yan. Kap, good morning po. Live po kita sa RPN. Sige, ang korpo si Karandang Joey. Hola po, sir. Gusmayo na aga po. Good morning, sir. Gusmayo naman po sa... Opo, ang titindugon mo dagar o pang Philip Salvador. Nya ako gulpian mga tagahanga ka ni Kipunong Barangay. Doming Villamer, kung naarog na kaya. Kumusta po? Anong pinagkakasibutan mo sa barangay? Ito po, kami na sangon nga po. Nagdesisyon kami kanong mga kagawad po. Nakul po ang mga project midley na maski nga ni paano na pa-desilting na ako kan mga kayang kan mga Coffin Canal kana kunyan bagagan mga bagyo. Opo. Kaya po lubos-lubos pa na pagtiyang ni ukad. Apo. Kumusta man po ang pasi-orden sa Indo? Okay man po. Mayo man, harabo na nangyayari dyan. Kansurong aldaw nga lang po, may nangyari ding aksidente. Okay. Mga motor lang po. Ay, salamat pa lang. Peaceful pa lang sa imong barangay. Maalamang reported na Baranogan, Ralamagan, Sundang, sa Harabunan. Mayo po, harabunan may ikwa po. Ay, harabunan yan, manok, mga panbulang. Ay, iyo yan, pirming nakaabot igdi. Ay, iyo, oo. So, ano po ang mga paraabunay ng mga pambulang na manok? Nadakop na nindo, ang mga suspek? Di pa mga po, sir, di man namin maramad kung mga isa ito. Pero pinag-monitor na sa mga tanod kung mga isa talagang mga kagibo kaya. Pero po, ang sa imong mga maskuladong barangay tanod nyo niyan o barangay pulis, pira sindangan niyan na active? 15 po gabos ang tanod ko. Dapat pala ining kinsing tanod mo, ining barangay pulis mo, magkadara ko pa mga paraabon dyan ng mga pambulang na manok sa imong barangay, ano po, Kap? Iyo po. Dapat nga nito. Pero po, di man po kaya sa sarong simana kaya, sir, mga dawang bisis kami nagpaparonda ng. Sa ibang barangay, may mga patupada, may mga
may mga poser or user. Iyan pong barangay nindo, kumusta man? Maamang kitang poser dyan, maaman na user ni na illegal na droga. Ano po, mayo man dyan nagpapatupada na magprobar sa barangay mo? So mo dyan po, yung mga tupada, di kita tutugutan. Tapos po sa mga pusher, sa ngunyan po, mayo naman po. Nag-barangay naman po ang barangay ng Trinidad. Drug cleared na po palang kamo. Iyo po, sir. Ay, congratulations po, Kap. Ano? Talagang magiging peaceful pala sa indong barangay. Aktibo ang sa indong itong ano to, barangay anti-drug Badaks ba yan? Ano yun? Badak Council. Oo, Badak, itong council. Oo. Aktibo pala. Tagawad siya po ay tawad siya sila po, sir. Tagawad siya sila. Iyo po, iyo po. Lip, back to you, Lip. Lip, back to you. So, yan sabi karon dagyaw, yan kapikipagulay niya so si Kapitan Doming Villamer kana barangay La Trinidad digdi sa siyudad kan Iriga. Garo mayo sa indang COVID cases. Ano Mayong COVID cases dyan sa La Trinidad. Ano po may COVID digdi? Mayo na na-contain na. Ay, iyo. Sabi ni Kapitan. Good morning man, si Kagawad Jerma Ramos. Ay, pataraman mo man. Pati duman sa San Antonio. Pataraman mo man. Sabi ni Kapitan Monedero, pero nga may urulay ka mo. Mangyayari niya ako, kapitaman niya ako. Kung ano-ano ba yung nasa isip. Pangyayari ko minsan kay Kapitan Boboy Monedero. Iyo. Ngunyan da, maburubublay siya. Maburubublay. Tano man. Maburubublay. Bakong si Kapitan Monedero, dati yaon yan sa grupo ni Gobmix. Oo. Ngunyan, yaon pa si yaon guys, ang loyalty niya dumang ki dating kagawad no po. O ngunyan, ano nang nangyari ki Kapitan na Monedero, mayo na siya ki Gobmix Villaferte? Garo mayo na. Ay, iyo Basta, dahil man subod siya, basta naghali. Nagpaaram man siya, ang sabi niya. Ay, iyo. Kung ano, loyal man niya ako, kinuha ko yung phone pa kayo ito. Tapos niya, concern niya si Nunukoy, duman niya ako. Pinagrespeto man pala ni Governor Mix sa iyang direkto ang lealtad niya. Kaya talagang araw siya naman minsan. Nagkakasuhay, nagkakasundo. Kundi, kaya sa mga nangyayari may ginibo kita. Sa diretso kan lambang saro. Kung tayo ang gusto. Tapos pag-eleksyon kung tayo ang gusto na kandidato. Halaton ta na lang. Kung ano magiging desisyon kan sa tuyang mga kababayan digdi sa Rinconada area. So hali digdi sa Barangay La Trinidad, Siyudad kan Iriga, ako man si Philip Baracena. Salamat na maray karon dang Philip Baracena na putol an sa imong linya at ubos na sa imong gayud na anlikol. Nakaulay ta po si punong barangay Doming Villamer kan Barangay La Trinidad kan Siyudad kan Iriga. Drug cleared barangay na palansinda. Dangan nagkaigwaman sindang sesyon kan sa iyang mga honorableng kagawad sa barangay. And mayo na pala dyan na adik or na lamang poser na nakakalaog dyan Kaya matrangkilo po ang sa indang barangay. Mayo man COVID cases. Igwa lang medyo kaso ni na harabunan manin mga pambulang na manok arog dyan sa may parte kan San Agustin, Iriga City. An sa iyang kinsing mga maskuladong barangay pulis. Dahil gayud mauntok na dahil magka-saralakab, magka-teriklo. Na mga parabon ni na pambulang na manok dyan sa barangay La Trinidad. Ang pambulang po kayaning manok, kamahal na palan kayan presyo kiton nguan. Agkong 2,000, 1,500, pinakabarato gayud 1,000.
itong manok na medyo agil-ilon ang dating, na pangbulang ni nga manok na medyo may kuto-kuto, yan ang pinakabarato mo niyan, mga 1,000 ang presyo, pero pambulang yan. Pero kung sa tao garo agis-ison sa iyang mga tabay, barato yan. Pero kung mga mistiso, asin maklase, maray na klase, garo Texas, mistisong Texas o Texas, na kung makarapado, pwede kang tumbahon na, no? May mga manok pala na pambulang na pag minalamasa man, pag minarapado talagang dog pasuntok ni Manny Pacquiao, ay mahalon pala ng presyo kaya. May 10,000, may 5,000. Makamakon mo yan. Kaya sa manok na pambulang, taro target ken mga pusikit na parabon mo niyan, tagaro madalian na kwarta. Kaya maglikay po itong mga mayatamanin mga manok. Kung pwede, nasa indong mga bantay dyan ng mga Doberman, ito talagang harlabaan pangil, ano? Tangarig pag nagprobar na habunon sa indong mga pambulang na manok, ang Doberman nindo, ang bantay nindo dyan, pirming nakaridi para takabun na mahabon. O kung man, kung bako lang makatakot, lagan nindong kuryente ang palibot, ano? Igwa bagang mga araw na may bulb wire ka sa palibot kan sa imong kulungan ng manok. Dangan lalagan mong live wire 220 volts. Pagkapot kan para abon, intirong makisay-kisay ta na kuryente. Kundi pangit man pong araw kayo pangdipinsa ka na mga may atamanin manok ta, hirak man ka na parabon. Dawa pa man yan parabon, may buhay pa man yan. Dangan kundi naagi lang sa aksidente ngayon, si parabon ngayon, intirong natusta. Kaya, pangit man po, marinay na dako po na buhay. Ang ibang mga paraabon po sa ibang lugar na nadakop, paraabon man yan ng manok na pambulang, motorsiklo, or gamit sa harong, or mga laptop o cellphone. Pag nadakop yung kan biktima, dangan babandilyo sa mga kataraid, na nadakop mi ngayon ng paraabon, ay binabanog po yan entero kan taong bayan. Kaya pag ang taong bayan ang magbalasa na makadakop sa mga paraabon, pag binaralasan na yung kan taong bayan, dahil man makakasuhan ng taong bayan dahil kadakol ang nagsamok, kadakol na kamot ang nagbuntol, nagsipa, nagbalasa, nagrapado. Ito bagang haros bungawaan na paraabon na nadakop. Takon ang paraabon kayong nadakop, bibibibihon pa, lalo na ang minor de edad. Ang mga pandepensa kaniyong mga minor de edad na dadakop na mga paraabon, bako man pong gabos na minor de edad paraabon. May nagkapirang minor de edad na dadakop na nangabon. Iyo po. Ang pandepensa ninda, dahil sinda pwedeng ikulong, tas sinda minor de edad. Dahil panganing kami naabot sa edad na 16 years old or 18 years old. So dahil pangay kami pwedeng ikulong sa kalaboso. Paluwason nga kami nindo digdita kung dahil nga may kaso nga kamo nga abuton. Kaya takot man ang mga barangay opisyal nang nadadakop na minor de edad, minsan i-turn over sa PNP ta minor de edad, minsan i-turn over man sa PNP, ito turn over man kan PNP sa DSWD. O ang DSWD man, after kumpirang months or days, papaluwason na ta kung nagbabalingaw na itong minor de edad sa sendang opisina. So araw ken ang kadaklan na nangyayari, pero kung pagpaparabibibihon yan, daw minor de edad yan, pero nagpupuon na sa mga minor crimes, nagpupuon na sa mga minor na mga kaso, kung pagpaparabibibihon yan, madakula yan, baka ulang para abunin manok, baka maging holdapper or killer, or maglaog sa magagabat na mga krimen.
baka makalaog pa sa pagtulak ng droga o kung ano pang mga magagabat pang sindikato na malaugan. Kaya abang ubin-hubin pa na nakakakomitir na nin mga minor crimes na nanadakop, lamasaho na, paluwaso na sa ng linamasa ng taong bayan. Itong barian na ning tuhod o kundi man bararian na ning mga kamot, barionan mga sikot ang arig dahi pa, makapirsang makapaghabo na. Takon pagpaparabibibihon dahil nadidipinsan ka ni sa tuyang lay sa Pilipinas na dahil pwedeng ikunkun sa kalaboso ang mga minor de edad. Igwa kitang inaapod na juvenile delinquency causes. May prevention, may ways of rehabilitation kayo ni na dapat maasikaso man kan sa tuya pong gobyerno or amyendaran kan sa tuyang kongres na kung pwede ipakol na, isakat na sa 18 anyos ang pwedeng edad na madadakop na nakakomitir nin panghahabon. Iyon na ni, ang panahon na dapat taas-taasan tanaman po ang mga, or ibaba na pala rather. Gibon ta ng mga 16 years old or 14 years old. Ang pwede nang ikunkun sa kalabosong minor de edad na nakakakomitir na nin mga panghahabon. Ang iba nga ni, may mga minor de edad na naimbilto na sa panlulugos. Tatao na nga ni ang 16 anyos magpasiram-siram. Ano tada yan pwedeng ikunkun sa kalaboso? Dahil po, nadidipinsan na sinaproproteksyonan sinda na ang edad kan dapat ikunkun sa kalaboso ngayon, mga 18 years old. Dapat ibaba na yan. Kan sa tuya mga madudunong na mga legislador sa nasyon kan Pilipinas. Nakakapasiram-siram na nga ni ang edad na 16 anyos. Kwa na nga nagbabados, may nag-aaki ng edad. Kay edad-edad ko po ngayon sa kuya ngayang agum-agum. Taday pa mang kinasalta, hurubin pa. Pira nga edad mo ni, na nag-aki, 14 po, amakon mo yan. Si agum mo nga piraman. Igwaman ka edad, igwaman 15 anyos pa lang, nag-aaki na. 16 anyos, nag-aaki na. Ang kasaruan ko ngayon yan, ang agum ko, hubin pa man, dahil pa man niya kami kasa. Nakakagibo na nga ning aki, nakapasiram na, dahil makunkun sa kalaboso ta. Konsideradong minor de edad. Pero na nga bon. Kaya dapat ibaba na po ang edad kan dapat ikurukunkun sa kalaboso ng mga minor de edad na nagagamit na kan mga darakulang sindikato sa mga illegal pang transaksyon. Minsan, nagiging paradaran ng Cebu, minor de edad. Minsan, tulak, minor de edad. Dahil man basta ikukunkun sa kalaboso. Dahil napoproteksyonan po kan siring na lay. Bueno, ano to, may ma-report gayod, ano daw? Ayun. Kaya dapat po gayod, yan dapat asikasuhon ta. Kung may pagkukulang ang mga magurang, dapat pati magurang kabali po sa disiplinahon. Takon mamamasdanin do, maringan ikitangon yan. May inaapod na quarantine or may mga reclassification kan quarantine dahil po kan pandemic. Takon day, mamamasdanin do ang mga street children. Nagdadakol ang mga street children na minsan napapabayaan kan mga magurang, kaya dapat ang mga magurang may responsibilidad. Ang mga magurang napabaya sa sendang mga aki, dapat man na panaguton. Bako lang ang mga aking naiimbulto sa krimen. Dahil kung ang mga magurang natultol, bako lang inisip ang pagpasiram-siram sa pagibunin aki. Kundi inisip ang future kan sendang magiging supling. Mayo ko ta ng mga street children, mayong naiimbiltong minor de edad sa mga petty crimes. Kaya dapat panaguton man ang mga magurang kan sa tuyang lay na nagpapabaya sa saindang responsibilidad sa pag-ataman, pagpadakula na dapat ang mga akininda mapangatamanan ning maayos, mapadakula nin righteousness na inaapod, maging marayan mga ugali, magalang,
maka-Diyos, makatao, asin makakonsentrar sa pag-eskwela. Kundi may mga street children na na-interview kita, suway ngayon magurang ko, an mama ko ngayon mayo. Permi ngayang bisita nagpapataya ng STL, an ama akuman ngaya, layas naman kung sa ena. Ako ngayon mayo nang nag-asikaso sa ko sa edad kong ini. Kaya ako ngayon nakanood mga abon. Hirak man. Naka-eskwela ka man nga, dahil po ngayon naka-grade 1 lang ako, no read no write po ako. So minsan mahihira ka, maluwaan sa imong mata, na minsan ang kaanggutan mo sa nag-aabon sa imo, garo baga luway-luway na nawawara kung madadangog mo ang istorya kan sa iyang pagkabuhay. Kung paanong sakit ang inagihan niya kan na suspect minsan. Dahil sa kapabayaan man kan mga magurang. Garon anggot mo, garo mababaling sa magurang, lintian ka ng magurang mo pala niyan. Iyan pala ngayon may kapabayaan sa imo kaya naging parabon ka. Sa edad mong minor di edad ka. Maluwa ka lugod. Kaya mapapatawad mo. Sige na nga ya. Sa imo na tong hinarabon mo, unipan kwarta o dagdag mo sa pangkakan mo. Garo lugod matutolerar mo pata. Maano ka, makukonsensya ka. Dahil mababaling sa magurang na mga irresponsable sa sendang mga aki, na mga aki nila napapabayaan. Kaya nagiging street children. Dahil may na-interview akong street children, uy, noy, ano yaong ka mo dyan sa basura nagkakalkaling pagkakan? Nang kikili mo sa mga bakery, paano po kaya ngayon, maayo man nga si Papa, mauli nga burat. O, si Mama mo, maayo man nga. Minsan yaon nga sa plaza, sige ang tambay. Mauli nga, maman nga yung pagkakan. Gurutom na nga kami. O kaya sige ang karalkal sa mga basurahan. Sa mga restaurant, sa mga ano, tapos sige paralad. Minsan mahihira ka po dahil sa mga sitwasyon na arog po kaya. Kaya dapat maili kita na bago magpasiram-siram, karasalan mo na, saka dapat gayud, magkaigwa kitang arog kanibang nasyon na one child policy. Ita ko na arog kan, sige andakol kan na mga aki, dahil man sa nakayang buruhayon. Igwa dyan mga mag-aragom na anaki kadakol-dakol, dahil naman kayang nagiging street children na lugod. Kaya dapat ang family planning, lalo tapong pakusugon ang kampanya, na magkaigwa lang kita ng limitado lang na pag-ibon ng aki. Duman sa mga mag-aragom, lalo na sa mga hubin pang nag-aaragom, na kung dahil man sa nakayang buruhayon, dahil na magparadakol ta, hirak man na dapat ang mga aki mataanin maray na future, maitao sa senda ang karapat-dapat na pagkalinga ng mga magurang. Kaya nga ni isusubo na lang kan mga ibang magurang na mga tultul, inuhungit pa sa mga aki ninda. Dahil bali ngay magutom kami basta mabasugan sa moyang aki. May mga ama na dahil bali tarastas na bado ralabot ang brief. May mga misis na dahil bali puro kit na panty basta mabakalan ng maray na underwear ang mga aki ninda. Dahil bali sinda magutom. Irespeto ko daw na maray. Grabe ang pagsaludo ko sa mga arga na magurang. Pero buisit na maray ako sa mga irresponsable man na mga magurang. Sa mga aki ninda na nakakahirak sa sitwasyong kanibang mga street children, asin ibang mga minor de edad na naimbelto sa mga harabunan. Pero po, pagsala, ikuruhir ta. Yan lang ang para sa moya. Kung dahil mo ikukuruhir ang sala, dahil mamumulat na maging tama. Hindi pwedeng itama ng mali ang tama. Mali dahil mo pwedeng konsinteron ang mali dapat. Taang mali, kung tutuklaan mo pang maging mali siya, lalo siyang magiging mali. I-lead mo siya. Darahon mo siya sa dala na kung saan mapapakaray siya. Iyan ang dapat gibuhon po kan sa tuyang gobyerno, especially kan mga magurang, sa sendaman po nga mga aki. Alas 10:20 ninaga. Mahanap buhay man na po kami ni Sir Felix. After hanap buhay, balik kita sa programa.
An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White, Mag-Milky Milky White, White, White. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdom kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtugan in bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD Fight, bida ang handa. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Mga tugang, palayugang kumandaw ning good morning. Sa tuyang mga Facebook Live viewers, mga parantabay sa mga transistor radio sa ilmang kamo. Nagaantabay, good morning po sa Indo Gabos. Uy, marinal daw na po sa tuya Gabos, sabi ni Sir Jose Alvaro Borromeo. Salamat sir, nagaantabay po siya sa Facebook Live kan RPNDCKI. Siring man si Ma'am Lourdes Lumboy, also watching. Mapagpalang umaga sir, sabi niya. Mapagpalang umaga rin po, ma'am. Siring man si Ma'am Lourdes Lumboy watching from Quezon, Nueva Ecija. Uy, malayo pa lang si ma'am. May mga kamag-anak po ba kayo dito
sa Bicol region, ma'am. Thank you so much for watching. Stay safe and healthy po. Sharing man si Hermanang Monica Piriki, good morning po sa inyong lahat, sabi niya. Thank you, thank you. Si Mr. Ramon Gomez Valenzuela also watching. Sir, good morning from where po kayong bayan nakikinig or province. So, thank you so much for watching. Sharing man si Venus Prestado Bungay Salva also watching. Thank you so much. Kasing kadakol pa si aspirant Councilor Jor-El Kaya also watching. Si aspirant Councilor Skylab Nagrampa Regalado also watching. Thank you so much sa Indo, ha. Or si Skylab pala na iling ko sa Facebook page na ay sa Facebook niya. Igwa naman po sindang pigserbihan na mga kababayan ta na mga naghihilang sa nagkapirang barangay na naman po sa Adi, Iriga City. It's nice to serve two barangay at the same time or in one day. Happy to visit Barangay San Andres and Barangay Santa Cruz Norte by the Health on the Go program of the Provincial Health Office under the leadership of Governor Migs Villaferte and Provincial Administrator Luigi Villaferte, bringing medical services to the barangay and to the people. Ay, saludo daw ako sa team Kaperte Medical Mission and Health on the Go program kan sa tuyang gobyerno provincial ta kadakol sindang mga natatabangan na mga nagtitios man na may mga kahilangan tang mga kababayan. Salamat, asin mabuhay ka mga boss. Si Mayor Fersimbulan pala na good morning sa Banuang Kanaboa, nag-watching man si Mayor Fersimbulan sakaan sa iyang mga maskuladong bodyguard. Nagwawaratsing pala sa kuya. Si Manoy Kim, good morning. Thank you so much. Si Injog, thank you so much. Si Bator, ay condolence pa lang kay Bator. Nagtalikod pa lang sa ibabaw kang kinabang kansarong aldawaan sa iyang mother. Kaya condolence na lang kay Bator Biloro. Sharing man ki ki Kap Joseph Permante, good morning Kap Joseph. Kumusta si Mayor? Garo barita ko siging panaong tabang ayuda si Mayor Per Simbulan sa mga kabarangay niya na mga nasa irarom kan na inaapod na lockdown dahil kan COVID. Piga ayudahan niya po ni na pagkakan ang mga pamilyang nasa under quarantine. Yan. Kaya dako lang tabang po yan. So kaya niya sa naman ang pagpasensyanin doon. Dakol po nasa iyang piglilibot-libot sa endong barangay para kamo po matawanan ng ayuda. Dakol na mga mga kababayan niya na mga under quarantine. Tinataan niya po ni tabang ang barangay Topas proper kasud pig bisita niya. Ang barangay Santa Lucia, Barangay San Miguel. Puro tinawan niya ng assistance po. Ang Barangay La Opinion, Barangay Lourdes Old. Kaya po dahil man kamo pinagpapabayaan kan sa indong barangay. Diyan man sa partikan na Baaw, sige man ang libot-libot ni Mayor Jeep Vicenio para magtabang sa mga under quarantine man ang mga kababayan niya.
Saka ang evacuation na center na moderno ninda dyan, madali na agad matapos Kaya congrats man kay Mayor Jeep Vicinio, malakason man pala ni Kim Presidente Rodrigo Duterte, tagaro nataanin mamahalo na evacuation na center, Garo 50 milyon yan. Mas mahal sa evacuation center ni punong barangay Danreb Abonite kan Santa Teresita, Iriga City, tagar ang barita ko mga 35 million sana. Pero moderno na po yan. Uy, may mas mahal pa pala na evacuation center. Diyan po sa Baaw. O digdiman sa Iriga City, palayogan tama nin good morning. Mga magigiting taman dyan ng mga market officer, mga loyal, tapat sa publiko, mga bayaning makukonsiderar. Amakon mong nakapurot ni na bag na garumay laog man na nakapurot ning 42,000. Ibinalikan mga ini sa may sadiri. O kaya niya ako palayogan tanim pag-umaw mga market officer sa Iriga City, ibinalik ang 42,000 pesos sa may sadiri kani. Kaya talagang araw kayo ng mga tapat, loyal sa sendang serbisyo, mga responsable, mga patunay na talagang magiging modelo sa pag-service sa publiko. Kaya inuumaw man taman sinda na tapat man po sinda sa publiko at ang mga araw ka ni pambihira ini na 42,000 maisipan pang ibalik. Pambihira yan. Kaya ay grabe, duwang kamutan sa tuyang pagsaludo. Kung may parangal, dapat tawanan po nin recognition, rekonisasyon, anarog kaning mga empleyado kan gobyerno, tawanan nin dagdag sweldo. O kung dahil man, dagdagan nin bagong uniforme. Tangarig mas lalong may incentive man. Or dagdagan man ang sa indang allowance kan sa tuya pong gobyerno. Pambira po yan ang anom na market officer kan gobyerno lokal sa Iriga balik sa may sadiri ang dakulang kantidad, di ba? Ki an may sadiri pa lang kay na Mrs. Praxidis siguro nahulog, dangan napurot kan mga market officer, ibinalik sa may kagsadiri. Kaya itong kagsadiri, intiro nang nagpapasalamat. As in, intirong nag-uumaw, nagpapasalamat sa paka naibalik sa iyang nawawarang kwarta. Sa roda ining meat vendor, nagsaludo, nagsaludo. Maginan sa tuya mga opisyal, kan gobyerno, saludo sa araw kanipong barita, di ba? Pambihira po sa mga tao na makapurot ng dakulang kantidad, maisipan pang ibalik sa kagsadiri. Pambihira po yan. Kaya sinda, tinuturing tang mga bayani, matapat sa tao, sa publiko, asin yaon po ang sa indang pagtabang sa tuya pong mga kababayan. O kaya saludo kita, kaya dapat ang mga local officials ang kunin na panglunsod kan Iriga, magpasar nin na ordinansa kung pwede na taan sindang recognition and kung madarudagdagan man ang sa indang allowance, asin mataan sinda ng mga bagong uniform. Bilang garo incentive sa indang kabayanihan man na ginibo. Oras alas 10:34 ni Naga.
mga lechoners, good morning sa Indugabo. Sa mga nag-watching sa Tuya, good morning, good morning. Uingon yan daw na madali na naman ang filing of certificate of candidacy. Mga lalawgo na naman kan mga politiko. Intero na naman nagkakuriyat sa mga social media, nagpapaberisto na, nagpapamati na kung anong posibleng posisyon na sa endang dalaganan sa maabot na 2022 eleksyon. Ano? Oy, ang mga tios na naman na mga namamanwaan ta, baka na naman pagparapangakuan nito kung ano-ano ha. Tapos mga pangakong napapako, mga flowering words. Lalo na itong mga traditional politicians na kung taram sa entablado, haros pa sana bumilib ka, humanga ka sa mga pangako. Alagad baka mga pangakong mapapako man sana, mas maray pang bilibanta itong mga politikong dahil nagpaparapangako pero nagpapahiling kan sa endang maray na performance and accomplishment. Tapos likay kita sa mga pagboto sa mga mabuladas na politiko. Mga tugang, maglikay man kita po sa mga online na business and transaction. Takadako nagkakarulo ko sa mga online na transaction. Igwa dyan ang mga nag-i-invest nin milyon-milyon sa mga transaction sa online na maalok sa endo kung anong negosyo online. Tapos i-income ron ka mo na mag-invest ng dakulang kantidad, karibay ang dakulang income. Kan sa endong kwartang i-invest. Ito pala pag naka-release na kamo kang kwarta, bigla na sa nakamong tutuwada na garo na bulang naglaho sa inyong komunikasyon. Kaya likay kita. Magin sa pag-order nin mga pagkakan or ano pa man ang mga gamit online. Pasiguro ka mo na talagang legal, legitimate sa endong orderan. Takon may marumduman ka mo, nakirak-kirak man po ang sarong nabiktima na nag-order po nin fried chicken para ipakakanya sa sayang aki. Alagad an i-deliver sa biktima prinitos na tuwalya. Nailing na nindong katarantaduan po kaniba niya itong kababayan. Daing supog asin magagaling sa kawalanghiyan, kadimonyoan ang ibatang kababayan, manggapirak sana sa sendang kapwa. Itong nag-order, dahil sa kaugmahan na mapakakanya ang aki niya ng fried chicken na naglulutong-lutong ang imagination, crispy chicken, tapos isurprise niya ang aki niya, paboritong maray ang fried chicken, pagbukladaan, pagbukahaan na patos-patos na dineliver sa iya, tuwalya pala na prinitos. Iisus Maria Joseph. May mga tao pa kayang pigla lang ang satuyang kagurang na manluloko. Ano? Sa ibabaw po talaga kang kinaban sa iling kuduwang klase lang ang tao. Naluloko, asin na, alat ka, manluloko, asin naluloko. Itong, ang makairak dyan po itong nabibiktima, kan manluloko. Duwang klase lang ang tao mabuot saka maisog. Naluloko, may manluloko. Talagang araw po kayo ng buhay ta. Pero po, irak man kan mga nabibiktima,
Kaya po, ano daw kung imbis na order ka mo sa mga online na ini, magsakripisyo na lang kamong magsaod, nin manok, lutuan na lang nindo, sigurado pang mananamitan nindo ang kwarta nindong ibinabayad. May mga online business po na mga legitimate, mga tultol, mga legal. Pero igwaman pong itong mga fake accounts na nagsasagin-sagin na iuman ang negosyo ninda. Tapos pinapaagi ninda sa mga pa-deliver sa mga Grab. Dangan ito palang in-order nindo, i-deliver sa imo. Bako man po itong item na dapat expected mong maabot sa imo. Kaya maglikay po kita. Sa mga araw po kaning transaksyon sa mga online, lalo na ngayon na pandemic, may mga masaragin-sagin sa online na sa Facebook na kabisto mo, mga flowering words na talagang mabilib ka. Pwedeng inaadalan ka kayan bago ka kayan gamitan ng fake accounts. Bandang huri, uutangan ka mo ng kwarta. Ikaw man, nabuladas ka, madali ka man na magpabula, nagpautang ka. Kan sisingilon mo naman, di mo na makurukontak. Igwa nga ni kitang may mga istorya nga ning bistado mo nang nangutang sa imo, halos kasarabay-sabay mo na sa pagdakula, pero pag-abot na sa pagsiringilan, kadipisil na. Pero kung masubli, madali, di ba? Makulog lang ang buot mo kung masingil ka ng daig ka babayaran. Kaya masakit na marayan na sitwasyon ba kung iyo po. Lalo na itong nagpapautang, iyo ang nabibiktima. Ang kwarta kan pinagpautang, pinagalan man yan. Pinagsakripisyuan yan, pinuyatan yan, pigaanutan yan, tagama yan sa mga bayaran niya man. Tapos siyempre may biglang mga emergency kabisto ka man, mautang, tapos ang pagbayad, ang pagsingil ang kadipisil. Pero ang para sa muya, utang dapat bayaran. Pwede man na mayong porsyento, pwede man na porsyento aning kadikit para tumubo man. Alagad duman po sa mga talagang manluloko naman po sa araw ka mga online transaksyon. Dapat po magkadarakop ini asin panaguton sa batas. Takunday baka dakul paan magkaruloko kan mga ining, mga lokotoy na ini, mga tarantado, buisit na mga ini, na mga manluloko sa online transaksyon. Kabuisit po baga, maray itong taong naluloko na dahil mo aram nalulukohong ka, okay lang. Lalo na itong mga taong naanggot sa mga gibukan na ibang mga taong manluloko. Igwang mga haros dahil naman paturog ta. Malay mo kung anlinoko sa emo ngaya, nag-invite na mag-invest ka sa negosyo niya online. Milyon ang sa emong ibig sa palaran na investment, ito pala mababaliwala sa na. Kaya grabe haros daig ka na kayo mapaturog, anxiety or stress ka o pwede ka pang kung di malason magkahilang ka sa kahurop-hurop ka nawarang kwarta sa imo. Kaya mayong madaog na magpasiguro na lang po kan sa indong kwarta dahil na magpara-invest pa sa iba. Kung gusto mong magnegosyo, inegosyo mo ang kwarta mo sa sadiri mo lugod na pangaran asin management. Ika mismo ang mag-manage kan sa imong negosyo. Ika ang mag-invest kan sa imong kwarta sa sadiri mong negosyo. Tano ta itiwala mo pa sa iba? Bangko nganing bangko, itiniwala mo ang kwarta sa bangko. Minsan may nagkapirang bangkong nagdi-declare nin bankruptcy. Kaya nagkakaigwaman nin mga inaapod na panic withdrawals, di ba? Iyan huna mo, dahil bangko na sa imong pinagpasiguruhan kang kwarta mo. Ligtas na, asin na tranquilo ang kwarta mo.
pati ka dai ka makatrangkilo, kung ang bangkong na deposituhan kan sa imong kwarta, magdeklaranin bankruptcy. Pag nag-declare ng bankruptcy ang bangko, naku, Diyos ko, masunod ka yan, panic withdrawal, ang makatitriste ka yan, kung may ma-withdraw ka pa, or mautot na sa imong pirak. Ay, inda tayo. Kung ano-ano na sa nabaga po, ang nangyayaring expect the unexpected. Ito bagang garo, dahil mo na. Dahil mo tutubo na araw ka nang nangyayari minsan sa tuya po, sa ibabaw kang kinabahan. Di ba? And then, sa iba pa pong mga informasyon, mga tugang, an oras ta pala, ano? Madali unsa ng oras, ha? Madali unsa ng marayan oras ta. 15 minutes more before 11 o'clock in the morning. Si mga misis ng tahanan, uy, makirak man daw kan mga misis ng tahanan, ano? Iyon na naman ang madisponer ni na pangutuhan. Oh. Ano ang may pansap na pa? May panira pa dyan. Ano? Kung mayong iwinalat si mister, nako, wawa naman si misis. Mga misis na naman ang madisponer. May pigwalat man ang mister, kung kulang, misis pa ang madagdag. Oy, magtaga-disponer na po ni na pangutuhan, ano? An maray ngunyan po. An maray po ngunyan na panira. Ito sanang gulay-gulay sa nakita, ano? Masustansya man po baga ang gulay. Nakakaadit po baga mga tugang, ang mga nag-aalis nga o nag-uurugong na mga barita hali sa Campo Crame na magiging talamak na naman po ang waiting sa mga masunod na mga simana sa enterong nasyon kan Pilipinas, ha? May STL na kita, ha? An STL po. Tinutugutan po kan sa tuyang gobyerno mag-operate. Maging kan sa tuya pong PCSO. Dahil may mga bidding yan na mga nagmamanihar ka yan. May bidding yan para sa gustong maging operator. Di ba? Pero ini pong waiting, bako ning arog kan operation kang STL na nagbabayad ning buwis sa gobyerno. Nagbabayad ning permit to operate sa mga local government units. Pero ini pong maugong na naman ng mga bareta na mabalik na naman ang waiting sa operasyon ninda sa enterong Pilipinas, nakakahaadit ini. Tainot na inot, maapiktaran ang negosyo kan STL, mababawasan na naman ang intriga sa gobyerno. Dahil maaagaw na naman kan operasyon kan waiting 137, mas well known sa apod na 137, kung sikad na naman ang operasyon kani. Kung ang waiting nagadan, ang waiting pala mga tugang liwat na mabubuhay. Kung magkataon po sa mga masunod na simana, ang waiting nabuhay liwat. Ay inda, may mga mapurla na naman ng asang na nagkapirang opisyal na operasyon na ini kan 137 kung ini po mamayagpag na naman. Ano po? Ano ini yo? Dapat kani dahil magtugot tigdian sa tuyang presidente. Tabaka masautan pa na baka may operasyon ng waiting dahil po sa inaapod na fundraising ini. Madali na pati ang eleksyon. Magin ang mga legislador mga senador. Dapat na magtugot. Lalong-lalo na ang pinakangalangkaw na opisyal kan Philippine National Police, si Police Chief Director General Ilyas Arcer. Kasi mababawasan ang intriga ng koleksyon sa gobyerno ng mga operator ng small town lottery sa buong bansa. Kasi ito pong STL, may bayad ito, may buwis ito, napapakinabangan kan mga tao na anibang
buwis na papadago sa PCSO, maraming natutulungan nating mga kababayan na nagpapa-opera ng kanilang mga sakit. Sa kidney, sa puso, yung ibang galing sa buwis, sa operation ng STL, doon po yan pumapasok sa PCSO. At ang iba niyan, pwedeng sa ibang fundings ng ating gobyerno. So, dahil po sasantuon or hindi umano sasantuin ng fundraising ang mga charity, fundraising naman ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Gaya ng nationwide lotto at small town lottery. Sa kabila ng hikahos na revenue generation sa nito dahil sa kakompetensyang online sabong ni Atong Ang. Uy, sige ang yaman ni Atong Ang dahil sa online sabong kayo ni. Grabe pala ng kaltas man kani. Okay, dapat magdagos man ang kinakaltas ni Atong Ang sa satuyang gobyerno. Sa iya man na online sabong. Kakompetensyang online sabong kan Philippine Amusement Gaming Corporation, PAGCOR. Magsisimula umano sa lalong madaling panahon ang fundraising via waiting sa National Capital Region na kukumpasin or kukumpasan ng isang veteranong pulis, bagman. Aba, sino kaya siya, sir? Totoo kayang sa NCRPO sa Camp Bagong Diwa ng sentro ng pagpapaikot ng operasyon ito? Ngunit, sa husay at sipag ni PNP Chief General Guillermo Ilyasar, sir, sobra talagang saludo po kami sa iyo, sir. Lalo na yung pulis na naimbwelto sa krimen, abusirong pulis, iskalawag, mga bugok na haros duro-duruin mo at kaldagin mo, grabing gigil mo dahil nakakanapapahiya ang organisasyon nyo. Saludo kami, sir, sa mabilis na reaksyon mo. Dahil galit ka sa mga iskalawag na pulis, galit ka sa mga bugok na pulis, at lalong-lalo na galit ka sa mga na-involved sa illegal na operasyon ng inyo pong miyembro. Kaya saludo po kami at saludong-saludo rin kami dahil pinupuri mo yung mga opisyal ng PNP at member ng PNP na talagang tapat sa kanilang serbisyo at binibigay po yung sinasabing nagsiserbe sa mga tao na minataong proteksyon sa buhay, lalo na kan mga tao asin kan estado. Kaya kami saludo kami kani. Tingnan natin kay PNP Chief General Guillermo Ilyasar, sir. Ito ang aming batayan. Pag may operasyon ng waiting na mangyari, nako, hindi takot sa iyo yung mga damuhong ng operasyon na nasa likod ng waiting. Ngunit, kung walang mangyaring operation ng waiting sa buong National Capital Region, believe sa iyo, sir, at takot sa iyo. At irinirespeto kanila. Tiyak na sana na walang fundraising via waiting na mangyari sa ating National Capital Region. Ito ang aming susubaybayan, mga kaibigan. At titingnan natin ang talagang husay ni Ilyasar, General Ilyasar. Ang waiting kasi hindi pwedeng maging legal. Ang 137, marami nang gustong maging legalize ang operasyon ito. Pero walang 137 na nalilegalize. Mabuti pa yung STL na-approve pa ng ating pamahalaan. Bueno, manapuhin muna po kami bago mag-paaram sa programa.
Ang programa gini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White, Mag-Milky Milky White, White, White. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Mga tugang, balik kita mga tugang sa toy pong programa. Uy, madali na kita magpaaram na naman sa toy pong programa ha. So, salamat po sa mga nag-watching sa mo. Sa mo yung programa. Thank you so much. Sa isa patong day ko nabati. Si Hermanang Michelle Pasiti and Doña Maureen Medroso. Thank you so much for watching mga sister. Love you so much. Moama sa endo. Especially mang ki Hermanang Monica, double boses da kita. Napano daw? Na nagdo-double voice kita. Baka dahil lang na ano ni Sir Felix Duro-doble pa lang ang sa tuyang boses. So, salamat po kasi ng pagantabay. Stand by sa masunod na programa. Bicol